Ейӳ кӑҫал Чӑваш Енри 2000 ытла ҫынна шар кӑтартма пултарать. Улатӑр хулинче 200 ҫурта шыв илес хӑрушлӑх пур. Лару-тӑрӑва ҫӑлавҫӑсемпе ытти яваплӑ органсем сӑнасах тӑраҫҫӗ. Хальлӗхе хӑрушлӑх ҫук. Анчах чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров каланӑ тӑрӑх, Мордва Республикинчи шурлӑхсемпе вӑрмансенчен шыв килсе ҫитетех. Улатӑрта Сӑрпа юнашар вырнаҫнӑ ҫуртсене кашни икӗ-виҫӗ ҫулта шыв илет. 2015 ҫулччен Ҫӗрпӳ районне те ейӳ шар кӑтартнӑ. Анчах пӗве туни йывӑрлӑха татса панӑ. Улатӑрсене те ҫак мел пулӑшма пултарӗ. Федераци программине кӗме хутсем пухнӑ, проект экспертиза тухать. Ҫитес ҫул ку лаптӑка пӗвелеме пултарӗҫ. Халӗ вара хула администрацийӗнче килме пултаракан инкеке шута илсе хӑрушсӑрлӑх ӗҫӗсене ирттереҫҫӗ. Раҫҫей чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗ Станислав Антонов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӑлавҫӑсемпе эвакуаци вырӑнӗсем хатӗр. Юрпа нӳрӗк калӑпӑшӗ ытти ҫулсенчи вӑтам кӑтартусенчен иртмест. Кӑкӑларӑмпа Анастасия Лангина, Роман Емелин.